I bon nochi, bon nochi, bon nochi. Bon nochi. Hey, bo sa ki dia awe ta? Ki dia? Awe ta djamars. Oh! Anda bo sa ki tin djamars? Ki tin djamars? Djamars ta dia nos ta papia di amor. Yay, Den Dòkter On Fuck With The Love. Ball. Yes, so guys, welcome. Mi ta basta excited mane tur siman actually. Paso tur e topicsnan ku nos ta trese ta actually very interesting, ta kosnan ku nos mes ta excited pa trese pa boso. Ke men any komentario ku boso tin tambe please add. I kita nos tema awe anto, Andy? Awe nos ta bai papia un vervolg, sa kita mane un vervolg di e tema ku nos a papia siman pasá. Siman pasá nos a papia di, kon yama e episode? Nos a papia di si e ta amor di bèrdat òf si e ta adikshon. Adikshon. Dus e ora nos ta keda pending kiko eigenlijk ta amor di bèrdat. Si, pasobra nos a bai hopi in depth di kiko e no ta, anto mi ke dediká awe òf nos ta dediká awe na kiko si e ta. I siman pasá ta manera basta confrontational. Sí, mi ta kere awe tampoco no ta ta mucho fun. Un rato. E te pone bo realisa i pensa hopi cos, no? Sí, nos Pero ta ban duna, ja mi ta laga bo medita cu e riba dje. traditional stuff. Of Duna course. nos kico ta, kico pa esun prome biaha ta sintonisa nos, kico ke men unfuckwithable. Yes, so si esaki ta bo prome biaha, unfuckwithable, hopi lihe bisa, hopi simpel bisa, kier men ora cu bo ta full at peace cu bo mes, fully in tune cu bo mes, bo ta stima bo mes, esaki ta bo base, I niun drama di pafó, niun krítika di pafó ku no ta pa yuda bo, bo ta gewoon immuun pa esei. Ke men lokual ku e no ta, ta no ta arogansia, e no kier men ku ami ku Andy no por siña nada mas òf ku nos no ta tuma feedback òf ku un hende unfuckwithable ta bo mesa e sa mihó ku tur hende, not at all, juist ora bo ta unfuckwithable bo ta Bo hopi kier siña. open, I bo juist, kier siña. paso bo no ta tuma nada personal. I mi kier pa e semper nos ta trese esaki padilanti tambe pa ta duidelijk ku Tanto ami como Jen ta den e proceso tambe pa bira unfuckwithable shen procent. Yes. Unda cu nos ta yega na e estadionan cu nos tin total control y no ta laga nada di loke otro hende ta ta bisa influencia nos nos nivel emocional, con nos ta sinti. E ta un proceso cu nos ta mak mee, pero mas deep nos bay den e proceso aki, mas excited nos ta bira tambe, pasobra bo ta haya sa asina hopi informacion Valioso pa bo mes, pa bo mesun bienestar i asina ku bo ta den estadionan ku bo ta haya sa tur e konan aki, e siguiente stap outomátikamente ta bira bo kier kompartí esaki tambe. Yes. Pasobra bo kier pa tur hende tambe tin e mesun feeling, e mesun estado emoshonal ku nos ta aden, unda ku bo por hiba un bida Unfuckwithable. Yes. Ku bo ta hiba un bida hopi mas trankil, disfrutando di loke di bèrdat abo ta gusta. Sí, e Sin kos ta, e wòri ta kiko sinti. sosiedat, otro hende, famia, Yes. whatever, nobody, bo no ta wòri. Yes, e ta sinti asina bon ku gewoon e ta vanzelfsprekend ku bo lo kier share esaki ku anyone ku kier skucha. Pasobra e ta sinti hopi bon ora ku bèrdat un otro opinion no ta afektá bo as badly. Sí. So. Y si bo tin pregunta, si bo tin comentario, please manda nos esaki durante e podcast. E podcast aki ta basta interactivo, dus nos ta lesa, nos ta mira di biaha ken ta presente hunto cu nos. Ya mi ta wak Charlize tey, Charlize ta mane basta klant hunto cu nos. Welcome! Tambe ta riba e proceso pa ta Awesome! unfuckwithable. Nos ta hopi contento cu bo ta hunto cu nos awe Charlize. Jessica tambe t'ei, claro. Uf, hi Jess. Dus nos hopi contento cu bo sta hunto cu nos awe. Awe nos ta bay papia di kico ta amor di berdad. Yes. Awor esaki ta un topico basta amplio, pasobra bo tin diferente grupo, tin un diferente vision of manera di mira amor di berdad. Yes. Hopi biaha den cultura, den historia, Bo ta mira e interpretacion pa loke ta amor tambe ta cambia. Claro, i tur hende tin su mesun view tambe, tin hopi diferente religion ta bisa bo sa no, a nos ta interprete asina aki, tin ta bisa otro manera. Sí. I e moviesnan, nos a papia di esaki siman pasa, cu esey ta echt afecta tambe con nos ta wak con amor ta supposed di ta. Kier men pa haña e answer tabata basta dificil, mester dig deep i echt ta objectivo tambe, no? Sí. Dis kita e idea di e e e bril cu nos a haña di e moviesnan, e booksnan, e articlesnan. So, very interesting stuff I e awe. parti ei cu bo ta bisa cu nos tin cu kita e e bril einan di loke nos a siña den pelicula, etcetera, e ta facil pa bisa pa bo kita e bril. Pero e no ta facil pa bo saca esei di bo sistema. Oh, no. Corda cuanto aña bo a custuma cu e manera einan di pensa tegenover di bo mes, tegenover di amor, pa despues pasobra cu nos ta papiando esaki, di repente, ah, e no ta klop mas, e no ta bay Sí. asina lihe. I bo por I imagina, nos no ta Andy? pretende esei tampoco. No. I tin hende, by the way, por kis tambe di rechasa e, e, e idea Informacion, nobo. sí. Sí, pasobra bo mente Sí. ta bisa bo, am, no, mi ta prefera e version unda e, e, bo sa, e princess ta wòrdu saved riba e white Sí. horse. Let's do that. Yes. Dus papiando di pelicula, papiando di loke storianan cu bo yegi scucha of bo yegi mira, tin bia bo ta lesa tambe den buki, bukinan tambe ta trece tipo di fantasianan. Mitonan asina ki eigenlijk di kiko amor ta in realidad. Pero ban wak kiko Jen, bo sa para bon loke mi bisa boso siman pasa. Want komi na mi man robes Ay Dios. Jen, Dr. Love. Dr. Love, un titulo ku mi no sa di unda el a bin, pero nos ta bai tome tog. Dr. Love. Dr. Love ta bai papia. Bon nochi. Dr. Love, kiko ta mane mitonan, kosnan ku hende ta kere ku amor berdadero ta? I por ta i no ta. Well, e prome sign ta, of e mito ta ku mas yalurs bo pareha ta, mas e ta stima bo. I mi ta sinti ku nos a papia di esaki kaba un tiki. Si. Pero kiko abo ta pensa di esaki, Andy? Mas yalurs bo pareha ta, ami semper haña e opinion aki, si bo pareha ta yalurs, pasobra e meta hasi malu. Si? Ke mi mester proyektando un kos ei riba bo. Paso si paki bo ta hasi yalurs eigenlijk? Si bo ta ku hende ta pasobra di bèrdat bo tin e konfiansa ku e persona, di bèrdat e persona ta stima bo. So di bèrdat e persona ta stima bo, e no mester duna bo yu motibu pa hasi yalurs. Ami ta haya. I si e persona ta insigur? Si e ta insigur, klaro ku e ta yalurs tambe. Pero atrobe si bo ta abo mes como persona ta insigur den un relacion, ta insigur di bo mes pensando cu e relacion ta bay duna bo e seguridad cu abo ta busca, bay deze di biaha bo ta bisa bo bo ta buscando bo felicidad na e lugar robes. Ui, pero bo no ta sinti tin biaha media ta kinda hinca nos den e skina si cu jaluzi. Sigur. To the extreme, somehow ta normal. Sigur. Esei ta un muestra di amor tambe. Sigur, aparentemente. Sí. E ta wòrdu midí asina òf e tabata wòrdu midí asina si bo pareha no ta yalurs e ke men e no ta stima bo. Sí, i ami ta kòrda ami a yegi mak mi esaki na unda ku ora mi pareha antes tabata bisa mi, no, mi ta konfia bo totalmente, bo ta bai sali ku un amiga ku ta haya bo leuk i niun emoshon, nada, niun niun nada di ey, niun pregunta i ami ta manda pero stima mi di bèrdat sí? Dus e idea di si e no ta yalurs, e djis no ta wòri kiko mi ta hasi. I bo sa e idea einan tambe, dus ku si bo no ta yalurs, bo no ta stima e persona, e ta e ta asta traha riba bo si abo no ta sinti yalurs, oh my God, mi tin ku mustra Jessica ku manera mi mi ta yalurs. Sí. Laga mi pretendé un kos einan. Bijvoorbeeld. Sí, Bo sí, sa, sí. anto bo tin Duna Je- mi bo sèl. Bo tin Jessica, mi ta usa kualkier nòmber, no? Dus no si Jessica ta mirando, no wòri. No ta bo mi ke mi. Pero kolen komo ehèmpel di kualkier nòmber, si si ami no hasi yalurs kontra Jessica òf kontra Omar òf kontra ken ku ta, esei ke men ku ami no ta mi no ta proyektando amor p'e. Sí, dus mi no ta mustrando e amor. Aha. Anto ora esei tambe por traha di un forma eigenlik Pa robes, pa robes básicamente. tambe, ku eigenlik bo por ta enfokando hopi mas riba loke ta hasi bo bo relashon fuerte. Yes. En bes di bai focus riba cosnan cu eigenlijk ta bai trece discordia entre boso. Yes. Ami ta fully imagine caba con mi ta bai coy mi buki en dos skibi mane cua ta e puntonan mi ta usa awe pa play cu mi ta yalurs. Sí, Pa bo mustra e pareha cu ey mi ta stima bo, pasobra mi ta bai cuestiona bo. Mi ke men, that Sí. make sense. Ke men esey ta Pero e atrobe, prome met. E ta e influencia naturalmente di tur loke bo tin rond cu gewoon si e no ta yalurs e no ta stima bo. Anto bo ta hasta haye cu ora cu abo como persona bay bisa un persona mas grandi cu si mi pareha ta hopi yalurs cu kico. E persona di edad hopi bia por bin cu Con ta bisa? Reasoning dicon e ta ok pa bo pareha ta yalurs. Sí. Nan ta hustifiké. Sí. I tin biaha mas ku un argumento. Mi ke mira un lista di kosnan ku bo mes ta kontento, grateful, pasobra at least e ta sinti, right? Ja. Ja. No, e ta zona bekend. E ta zona bekend. Ke men nos tin varios sourcesnan di information ku nos ta haña ku yaluzi ta ok. Mi no ta bisa bo ku bo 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 mester ta 100% no yalurs, bo ta keda humano. Claro. Kon ku bai kon ku bin. Pero no ku yaluzi mester bira un problema den bo relashon. Of e ta bira manera un sport, es ta wòrdu praktiká tur dia. Mi ke bira mihó den yaluzi. Ban ku ne awe trobe si. Tur dia nos ta train di tal ora pa tal ora. Nami bo telefon. Tres sinku, right? Nami bo telefon. So Di kon bo interesting. kambia bo password? Ey, esei ta un bon si. Di kon bo Na mi kambia? koi bo dede, anto mi ta pone ora bo ta drumi. Mi Kiko bo mester tin ku skonde? password. Bo ta kore esun nos ta papia tambe. Ora bo ta Kua? koriendo den auto, anto bo ta suppose di wak dilanti bo, pero bo wowo ta na banda. Ey, stop. Amai ki mak mei ku nan a koi mi sel, fo'i mi man zwaai for di bentana. Pasobra mi no ke duna mi password. No pasobra mi ta skonde algo, pero pasobra ku mi no tin na, mi no mester duna un otro hende mi sel. Ke men, just so you know, if you're out there, sorry not sorry. Pero e di dos mito ta ku nos tin ku midi si un relashon ta successful a base di kon largo e tabata ta, en bes di e kalidat di e relashon. Ja. Dus mi ta sinti ku nos ta pone milestones nan manera, uh, ban selebrá ku nos tin 30 aña huntu, 40, 50. The more the merrier. Pero ora nos wak internamente, miserabel. Osea, mi ta e, e, e parti ki hopi sensitive. Sí, bo ke bisa nada. No, e ta sensitive den sentido ku e ta parti di nos kultura ku nos ta selebrá. Ora bo hasi dies, sinku, dies, diesinku, binti, bintisinko, trinta, mas bo hasi, Mas grandi e celebracion ta bira. Segun mi na bintisinko bo a cuminsa celebra na grandi, right? Di bintisinko, trinta, trintisinko. Bo sa, anto atrobe e loke bo a caba di bisa ta pone bo pensa tambe, paso nos ta celebra trinta aña di, di, ban usa trinta como ehempel, trinta aña di matrimonio, pero na ningun momento nos ta papia di e ups and downs, na ningun momento nos ta papia di Eigenlijk 30, 30 aña riba papel. Pero un matrimonio tambe por pasa door di, door di separacion temporal. Claro. Y tambe nos por vraag nos mes af, e matrimonio ei, aunke tin 30 aña, e ta healthy? Juist. Nan ta compatible? Juist. Nan a crece hunto? Pa mi esei ta preguntanan vital. Juist. So esei ta un otro mito atrobe. Djis midi cu aña y no ta midi e crecemento personal di e persona. Sí, dus e, e parte e atrobe manera mi a bisa mi ta haya esaki hopi sensitive pa E bo ta por hopi sensitive. pa bo por midi di berdad. Paso e ta e ta casi imposibel pa bo midi felicidad di un otro hende of di un otro pareha. Paso ami por mira e situacion for di un punto di bista afo. Sí. Y hopi biaha bo ta huzga un relacion tambe a base di loke bo ta mira, pero bo bo no por huzga pa loke cu bo ta mira por ta Dies minuut di e binticuatro ora cu tin den un dia. Claro. E ta un tiki fastioso si pa djis usa aña pa midi. Si. Bo sa? Dus mi ta kere mester un criterio hopi mas broad y mas bo sa cu dies minuut pa por yega na un conclusion. Si. Pero e ta realidad si cu nos ta celebra Yes. y nos ta pensa por lo general mas largo e relacion Yes. ta, mas bon Mas e relacion miho, ta. mas high Pero quality. nos no ta para keto y pensa con E kon haltu e nivel di felisidat ta di kada un di nan den e relashon einan? Shen punto pa bo. So e di tres mito ta ku tin passion all of the time. By the way, tin any comments? Mi tabata ta glimpse na nan. Tin anyone? Lelia tambe ta join nos. Jessica a hari masha hopi mi. Jessica, mi no a tira nada pa bo. Stop si. Hernan tambe manda saludos. Hi, Hernan. Andy ku Jen. Igmira Hasham tambe. Hi, hopi contento ku Hi, boso tur ta hunto ku nos awe nochi. Claro, bo nos Welcome. ke skucha di boso tambe. Kiko pa boso ta amor di Sí. berdad? no? Actually, boso, um, boso comments ta hasi hopi mas interesting. Sí. Tin mas? Ma wa Jeff a point out algo no? Mi no sa precies. Lele tambe manda bisa hopi true love a separa tambe. Ta berdad. Aha, ta berdad. Mi ta Ta kere berdad. un djis nos ta Nos ta papia yega di einan esei. tambe, aparte di, di bo sa true love, Si true love por yega na separashon. Hot topic, actually. Si, esei ta loke mi ta wak awor aki riba nos comments. Alright. Si tin mas ta drenta, nos ta bai Nos bek ta bai riba ta nan. pending. No worry. Perfecto. E di tres ta? E tres ta ku true love kier men ku tin pasion semper, binticuater shete, cuarenta, cincuenta aña largo tur dia, pasion, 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 romance. Ora nan wak otro den nan wowo, bo sa ta full glowing. Ke abo ta kere, Andy? E pelicula ku nunca ta stop di play, bo sa? Anto. Pero honestly, Tur series ku ami ta wak te ku awo ainda ta proyectando esei. Sí, sí. Ku e ta mane un amor ku kasi mi no sa, bo por wak otro den mirada drechi pasobra ya kaba tin un sensation. No, pero mi ke mene echt e amor di mi no sa Disney. Sí. Abo ki mak mee algo así? Meilig, bo ta bisa na hulandes? Geen idee. No. Hulandes si bo a perde mi. Bo sa yuda mi. Laga e guest. Pero e parte einan en berdad ku bo sa e e honeymoon phase ta e constant. Sí. Esei tambe nos a papia siman pasá e parti di honeymoon phase ku honeymoon phase ta honeymoon phase ta na komienso. Si bo relashon ta basá riba e parti físiko einan bo por traha riba dje ta keda riba dje pero bo no ta bai mas diep e ora eigenlijk den Den tin interes den e persona. Dus echt conoce deeply. Sí, bo tin mas interes riba e aspecto físico. Pero un honeymoon phase, cuan con largo esey por dura? Mi ta kere ta varia, mi ta kere ta varia per. Abo mes a yema mi. Per pareha mi ta kere ta varia. Sí? Pa tin un siman, pa tin un par di luna, por bay un aña. Mi ta kere den e prome aña e por ta safe pa bisa ainda bo ta den e honeymoon phase. Paso. Poco poco, naarmate e tempo pasa, te ora bo ta conoce e persona eigenlijk. Bo ta kòrda nos a papia di love at first sight. Ku na prome bista ya kaba bo sa ku esei ta e amor di bo bida. Kon mi por lubida? Si esei ta e amor di bo bida, despues di un aña bo bai pens'é atrobe, bo ta bai ripará ku tin kosnan ku bo no a pone atenshon ètòl riba dje ora ku bo a konosé e persona. Trouwens tin biaha hasta red flags ku bo no tabata ni wak, gewoon blinded by the idea of love. Nos a papia di esaki siman pasá tambe. Bo a bisa tin biaha ku bo no tin wak, pero tin biaha bo ta wak i bo ta ignorá. True that. Ku bo ta manera bo sa kiko, get better with time. Mi ta bai coach e. Yeah right. Jacqueline a manda, Tin algun hende ta biba den un mundo di fantasia. Nan ta wak mucho pelicula cu den bida real no ta asina. Bo sa un bia mi esaki e comentario aki di Jacqueline a hiba mi na a hiba mi na un comentario cu mi a haya ora mi tata hopi yong. Anto mi amigo a bisa mi cu tips di relacion bo ta haya den revista Cosmopolitan. What? Cosmopolitan. Dus, mi a bai argue algo kuné, pero el a bisa mi, pero el a les'é den Cosmopolitan, dus loke e ta hasiendo òf loke ta pasando den su relashon ta full oké. Wow. Anto, Based on a magazine. Based on a magazine. E ta mesun kos tambe si bo ta base bo relashon òf bo nivel di amor a base di loke bo ta wak den pelikula, a base di loke bo ta lesa. E no ta klòp. No. Loke ku ta amor pa mi no por ta no ta amor pa bo. Yes. Anto e jammer ta Andy ku hopi bia bo por ta den un very good relationship, yegando close na e nivel di true love, pero dor ku e no ta match ku lokual ku bo a wak den e seriesnan, bo a lesa den e buki òf ku Cosmopolitan. Sí. Bo ta disidí di laga esei bai, pasobra bo ta pensa mi no tin passion all the time, mi pareha no ta yalurs. Dus e ta make sense locual cu bo ta bisa. Sí. E ta make sense. E vooral e parti di passion cu bo ta menciona, bo lesa un Cosmopolitan, tur cos ta basa riba esey. Yes. Riba e aspecto sexual so. Bo E sa chemistry un fisico. relacion no ta no ta puramente e aspecto sexual. No, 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 no. Tin asina hopi otro factor mas Claro. mara na dje. Claro. Judela tambe ta manda, Judela con bai. Mi mayornan a biba 50 aña di matrimonio y nan a haci mi comprende cu bida no ta color di rosa. Ta berdad y e ta bunita cu bo sa nan por bisa bo esey tambe. Y eigenlijk nan ta preparando bo pa pa loke cu abo tambe ta bay enfrenta den futuro. No pensa cu loke bo ta wak den pelicula ta asina e ta. Sí, y mi ta gusta cu e ta full eerlijk, paso ami ta prefera tambe ta honest cu atrobe ban spera hope cu e ta mane in the movies, paso e no ta at all. Igmira a bisa, Ami ta pensa cu amor di berdad ta cu tin un commitment serio. No zozeer cu bo ta verloofd of casá y tin tanto aña. Bo mester tin confiansa, tin butterflies y bo no ta cansa di otro. Bo ta sostene otro y bo ta eerlijk cu otro. Tur esakinan sigur ta puntonan hopi importante y y relevante na e topico di awe cu nos tin mas riba e lista pasobra Jan, Dòkter Love, Dòkter Love a bin cu un lista masha grandi mes di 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 aspectonan atrobe cu nos ta bay sigui elabora riba dje. Danki Igmira, tur bo puntonan ta super valido en berdad. Kico mas ta mitonan cu tin tocante amor. Sí, net m'a skibi un rato na punto nummer nuebe, m'a kabi add un punto specificamente pa e comment ei, pa nos por papia over di esei, m'a haña very interesting. Sí, so ban bek n'e mitonan, aha, ku si e ta amor di bèrdat, bo lo sacrifica anything and everything pa e persona aki, incluyendo bo friendsnan, family, hobbies, des konan ku bo tabata enjoy, pero pa keep e relationship sane of pa keep e happy, bosonan happy, bo ta disidí di sacrifica hopi kos. Abo ta kere esaki ta bèrdat? Sí, mi ta kere ta bèrdat, pasobra mi a yega pasa den. I i bewust bo ta hasi e eskogensia einan tambe pasobra ku den mi kaso mi eks pareha tabata pone mi sinti ku loke ami gusta hasi, un hende normal no ta gusta hasi. Dus Un hende normal. Un hende normal Segun pakiko? su standards. Sí, segun su standards. Pero ami tabata asina, mi ta kere loke nos a besprek siman pasá, obsessed. Ku amor ku mi tabata kier pa e ta esun ku ta fulfill ami, ku mi tabata bai su tras tambe. Pero si mi mag puntra, kiko p'e ku bo ta ta hasi hobby wise ku no ta normal? Tur hende ku konosé mi sa ku mi gusta hasi make up, por ehèmpel. Ok, ok, ok. Anto e no tabata hasi esei komo algo normal. Segun e, Of cut it asina off. hopi, Yeah, asina yeah, frekuente, yeah. pakiko mi ta obseshoná ku make Sí, up? sí, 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 E no sí. ta algo ku ta kuadra. ku ta pas ku un hende normal. Dus a op gegeven moment bo ta kai den e dip einan i bo ta bai su tras, bo ta kuminsá keré tambe. Anto asina poko poko e otro persona ta laga bo kuminsá lubidá bo mes. Mi ta bisa otro persona ta laga bo, pero abo eigenlijk ta dunando e permiso tambe pa e laga bo Abo mes lubidá bo mes. I i bo ta bai yega na un punto dor di keda hasi esei, dor di bai tras di un persona ku ta bisa bo ku loke abo ta hasi no ta bon, mihó bo hasi esaki. Entonces e otro persona ta ei den bo bida eigenlijk pa fix bo. Sí, pa kompletá bo. Pa kom, pero pa fix bo, e tin ku drecha tur bo bo erornan ku dor di fix e otro persona, e otro persona no ta e persona mas ku bo a konosé. Anto e persona ku bo a namorá di dje ta juist esun einan ku bo no bo no mester a kambia. Sí. Dus, pero bo ta kere autoestima bou tin di haber ku bo ta wak bo pareha komo esun ku ta bai fix bo, guia bo? Dus ta trobe den e perspektiva. Autoestima bou, ami ta ami ta un I'm living proof of that. Sí, sí. And and it makes sense. Mi tambe a mak mee den esaki pa add na bo storia. Na unda mi ta kòrda un di mi promé parehanan mi tabata hopi in love kuné segun mi what's that vershon? Obsessed kuné, amiga. Obsessed, adikto. Mi por kere pa pone mi bisa esei. Pero in ieder geval mi hobby ainda ta percussion. I di chikito mi ta ta gusta toka. I mi ta kòrda mi pareha e tempu ei duna mi un ultimatum. Mi ta kòrda BMW. A acerca mi pa toca cu nan y ami excited Claro. pasobra ta un banda e tempo e hot grandi do the wiper right y nos mester a toca riba un lightning den un lightning parade segun mi tabata Valentine's Day anto mi ex pareha gewoon bisa mi Jen wak e ta either ami riba Valentine's Day of abo tocando so mi ta haya cu esey ta jammer pa bo pone un hende den e position ey cu bo ta bisa cu ta amor di berdad. Dus sowieso ma cuinde di leu riba e truck, bo sa mane. I love you. Pero mi no ta haña cu esey ta eerlijk. Cu un hende ta duna bo un ultimatum asina. Dus cu bo ta, un tin hende ta dispuesto e ori pa kita bo mes un hobbynan, laga nan na banda. Y alegi pasa cu mi a hacié. Dus mi ta toca den gaita, ta bisa mi, no, Janice, esey ta hopi ghetto. Hopi ordinario. Como por toca den gaita? Y e ta cuminsa pone bo duda. E ta cuminsa pone bo cuestiona bo mes, berdad e ta ghetto? Esaki mi kier hasi, asina ta wak mi. Dus mi ta kere autoestima ta hunga un rol grandi, Andy. Yes. Anto e ta yega te na e punto ku bo a menshon'é very lightly, pero mi mes a make mei tambe ku asta den amistatnan abo ta hang ku tipo di hende asina. Mi no kier pa bo hang ku hendenan asina, òf anan òf ami. Uf. Pero nan ke bisa bo letterlijk asina? Sí. Of, oh my God, Of anan of ami. Dus ta pone bo tambe den e posishon einan ku bo tin ku skohe. Anto abo ku ta obsessed with love, bo ta kai hopi lihé si bo self esteem ta abou i obsessed with love, bo ta kai hopi lihé den no abo mi amor. Claro. Dushi, ta bo. Mi por biba sin nan, pero sin bo mi no por. Mi no por Pero biba. esei ta signs di un addiction, I mean, that's And that low self-esteem. Yes. And low self-esteem. Yes, Anto hopi yes. biaha ora bo ta haya, bo ta ta perde hendenan den bo bida ku di bèrdat ta Yes. eigenlijk importante pa bo. Yes. En uiteindelijk Ku perde bo semper tabata mes. ei pa bo. Yes. I perde bo mes totalmente. Pasobra unda despues bo ta sali for e relashon despues di añas tin biaha, bo no ta rekonosé bo mas, bo mes mas. Bo no ta kòrda ni ki hòbi bo ta tin. No. No. E ta- Very, e very those are, interesting. those are Those are the- harsh facts. Harsh facts. Who've been there, done that. Been there, done A that, pasa ke door di men. dje. Anto mi sa mi ta bisa mi mag papia con ki pasobra mi a pasa door di nan. Sí. Anto ora Likewise, nos nunca ta papia di konan ku nos no a maak mee. So esei mi ta ripití ku bo ta sakrifiká tur kos pa nan, dus esei ke meta true love, which now we know it's not that way. And last but not least, e de later, sorry, de laatste myth ta ku bo soulmate, ku nos ta yama na papiamento alma gemela, Gemelo. lo kompletá bo. Bo media Anto, naranja. exacto. Dus abo mes no ta completo eigenlijk si bo wak e bon. Te ora bo haña otro persona, anto e ora ei for some reason bo ta bay conecta, anto bo ta bay live happily ever after. Abo a scucha di e concepto? Sigur, sigur. Bo ta kòrda, mi tin hopi amistad tambe rond di mi mesun edat. Ami tin 38 aña i ta single awor aki. Of rond di 30 aña i ta single. Of rond di 25 aña i ta single. I Loke ku nan ta pasa dor di dje ta wòrdu semper rekordá, Ai, bo ta bo so? No wòri, bo ta bai haya e persona ku ta bai hasi bo felis. Oh ya? Ai, dikon bo no tin un pareha? Kiko pasa bo? Kiko ta robes ku bo? Really? Kiko Gewoon kiko ta robes Sí, ku kiko ta of tin robes biaha ku e bo ta ku bo no nan ta ta haya. implica esei. Sí. Den nan tono di voz nan manera bo Sí. ta bon, bo ta bo sa Ai, nan ta nan ta random. djis wou bo ai pit ai bo tin di kuminsá hasi gym por ta. Si bo bai bo sa traha riba bo Sí. kurpa e ora bo Sí. ta bai haya e pareha ku bo Sí, sí, kier. sí. Invertí den Sí. un de diets nee, you know, tin bo Traha riba bo kabei. kurpa. Ah, sí, kòrta bo kabei. Sí, Hasi sí, un sí. kambio pa wak si Sí. di bèrdat e ora bo ta bai haya e Sí. persona I ei. tin marketing by the way ku ta pick riba single people. Claro. Pa trigger e feeling ei di Claro. e haircut aki, e lipstick aki, e eyelash aki. Ta no solamente pone bo sinti bunita, pero e ta bai trek an atencion. And let's be honest, pakiko bo kier atencion? I si nos bai bek den pelicula, tambe nan ta haci asina. Ora cu por ehempel si girls night out, girls trip of guys trip, bo mester un makeover pa bo por bai haci esey. Claro. Pakiko? Pakiko bo mester di e makeover eynan eigenlijk? As if e e lashes nan ta ta loke ta bai haya. E atencion. E atencion. Cu ta bay pull in e persona. E saya preta y cortico Claro. ey ta loke ta bay Sí. laga bo haya bo soulmate. Sí. Y tur esaki tin bia nos ta haci haci nos ta haci onbewust. Dus cu bo ta glam up, pone make-up, tin bia Sí. Andy tres cuater ora riba un cabey p'e musi perfecto. Pero atrobe hopi bia Andy nos ta bisa no nos ta haci pa nos mes, right? Vooral hopi hende muhe nos ta haci pa nos mes pa mi sinti bon. However, ora nos ta na cas ta wak Netflix cu nos no tin nada di haci. E cabey ta asina. Exacto. Ami no ta spend tres ora riba make-up perfeccionando mi lipstick, pasobra mi no tin un hende pa impress. Yeah. Ke men e cuenta di mi ta make-up pa mi mes. No tur ora e ta. No ta tur No ora ta tur e ta ora. legit. No tur ora e ta legit. Na mi Marieta Ras tambe bisa, amor ta un sentimento mescos rabia, voorbeeld. Dus e ta pasahero. Ooh, esei ta interesting. Nos tin esei tambe skibi na un e puntonan. Nos ta bin bek riba dje, Marieta. Sí. I si bo por duna bo perspectiva, I will love it. Sí. Jacqueline tambe, a base di comentarionan cu nos a duna, na momento cu nan pone bo kies, no ta amor mas. Mi ta, mi ta totally agree cu bo, Jacqueline. Mi sa si bo mes tambe pasa den of otro hende tambe pasa den, pero si bo pareha ta pone bo scoge entre ami of bo famia Of entre ami of bo amistad of entre ami of bo colega, bo esei tambe mi ke pasa den, ku mi no mag papia ku mi coleganan despues di ora di trabou, tambe mi a pasa den. Pero ora bo bisa bo no mag di papia, meaning ku el a ègt duna bo un ultimatum, Sí. dus ku bo tin un deadline, un horario. Sí. Wow, oké. Paso, eigenlijk pakiko mi ta papiando ku mi colega despues di ora di trabou? Bo ta ta henter dia na trabou kuné, bo no tin nada mas di papia kuné. Got it. Esei ta gewoon su inseguridat Yeah, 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 sacando e riba mi. Yes. Y mi inseguridat dunando e permiso y dunando e autoridad pa haci esei tambe. Dus, Imagina mi bo. no By por the way. mi no por culp'el, mi tin di culpa mi mes. Yeah, si anyone tin un algun ervaring manera Andy ta cabi menciona, please do share, pasobra lo ta hopi nice pa por lesa esaki y discuti esaki as well. Sí. Tin mas? Oh, go Mira bisa, ahead. nos cultura ta keda pusha hopi biaha cu hende muher tin cu acepta e hende homber manera e ta, pero e, e hende tin cu adapta su mes. Danki Dios esaki cuminsa cambia. Danki Dios el a cuminsa cambia. Manera, ik mira, bo mes ta, bo mes ta ripara esaki ta un mentalidad bieu. Lele tambe ta bisa, nos a lanta den un sociedad machismo. Antes cu e hende muher mester sirbi of bai na amen di tur loke e hende homber bisa y esey no ta amor. I That's a tot I deep totally one. totally agree mi sa di unda Lelia ta sali cu e punto aki tambe en berdad cu bo e hende homber ta worde mira como e authority figure y e no solamente authority pero e e higher figure in comparison to e hende muher. Awor aki nos ta biba den un un sociedad of nos nos Pensamentu tambe bira eigenlijk, ami no por imaginá esei. Dus ku e hende hòmber ta esun. Mas halto, no, it has to be equal. Yes. Punt. Yes. Mi por add algo asina esei ku ta very interesting. Bo ta kòrda nos ta papia den un episode di I am not enough? Parse ku e gruponan di minderheden ku mester a actually lucha pa haya equal rights, Somehow tog tin un subconscious program di mi no ta igual, equal fully ainda. Ke men atrobe den sociedad nos ta wordo mira, si ta tur cos ta bon, nos ta igual, nos mester gana e mesun salario, mesun derecho. Pero si e Within. grup, within, pero e grupo di muhernan tin biaha on a subconscious level ainda tin e belief di I am not enough. Bo tin e black community, immigrants, gay people, hopi biaha cu ta cana cu esey. Ke men djis kere add esei si in case un hende a wak e episode y por link e dos cos en e otro. Ke men cu even though in society nos ta igual toch tin e programa tin biaha ey cu nos tin cu anos como hende muhe interno tin cu comprende cu nos ta igual den tur sentido. Anto ora inconcientemente of. By chance bo ta lag'é pasa tambe. Exacto. En bes di, Onbewust. en bes di stand up. Onbewust. Onbewust. Igmira ta bisa y asina cu bo ta over di 30 y bo ta single, hende ta kere cu bo tin un problema. Ta berdad. Oh Ta algo God, tambe cu nos a yes. papia awor. Sí. Cu, laga mi yuda bo, amiga. Sí. Ta bo Ey, cabey ta papiando di problema. esey. Antes tabata cabey make-up, awor ta mane mi ta bay yuda bo set up bo Tinder profile. Let Sí. me help you. Sí. Nos ta bisa cu nice potret, e angulo perfecto. Of na mi wak kiko bo ta post riba Facebook. So bo ta pone mucho kos over di kachó ku pushi ke kone, kua Sí. hòmber bo ta bay haya asina, of Exacto, kua vooral pareha bo ta esun bay haya ku asina. pushi nan, mane bo no ke ta e lesbian old woman so so muriendo ku 90 aña ku pushi, right? Pero Ay. esei ta the truth. Nos ta wòrdu gelabeld ora bo ta single awo, riba 30. Paso entre 20 ku 30 bo mag di explorá, konosé hende nobo, pero Bo una mag bes di explorá, pero si hasta esei bo ta mira ku hende hòmber ta oké pa explorá mas kompará ku hende muhé. Over het algemeen mi ta haya den nos cultura. Sí. Which- Paso esei atrobe ta e inequality, no? Ke men atrobe E on mentalidad paper. machista. Ku nos alanta den. Yes, lastimamente. Pero poco poco ta cambiando. Sí. Ta cambiando poco poco. Esei nos ta sinta akinan tambe, no? Cambiando. Diandra de Cova ta bisa, the pity talk paso bo no tin pareha y e constant push di bo ku bo mester tin un famia of mas ku un yu. Cultura no ta acepta ku bo ta happy enjoying social y career life. Agreed. Atrobe sorry pa pone e spotlight riba hende muhe. Pero vooral ora bo tin 30 y algo aña hende ta kumsa puntra bo. Antes ta mane ki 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 kiko ba studia, ki carera ba kies, awor ta mane y ki tempo bo ta Aha, bay bo tin haya yu yu. ainda? Dikon no? Mane di what's wrong with you? Owey bo mester bisa nan ku mi ta considerando di no tin yu. Jesus Christ Andy. Asha si bo pensa bo ta durf bis'é. No, pasobra selfish, self-centered, hopi ego, mucho achievements gericht riba noem maar wat. Anto e ta yama. It is what it is, right? Mi ta kere esei tambe ta un mito di kiko ta true love. True love, si bo pensa anto den cultura, true love lo ta ku bo tin kasá, bo tin yu, bo tin kas, bo tin auto. Si bo djis tin esei, esei ta true love. Sí. Ta e checklist. Sí, that is true love. I e no ta. E ta parti di dje, pero e no ta. Sí. Dus e ta sí i no. Si e ta ku the right person, of course. If not, then not really. Pero un relashon, un relashon amoroso eksitoso no ta basa su mes riba e puntonan ei so. No. Mi ta kere tin asta relashonnan eksitoso ku no tin e kas, e outo i e Pasobra den e checklist ei. checklist einan ku bo a nos a wòrdu programá kuné, niun kaminda ta para felisidat. Nope. I nos a papia di esaki den e otro podcastnan ku tin bia bo por asta. Respet. Aha, bo por check off tur riba e list i gewoon sinti empty. Sí. Pasobra e e e receta ku nos a haya voorgeschreven no ta pas pa tur hende. Exacto. So Andy, how about unless tin Lele algun bisa comentario? korekto. Equal nos por tin dos diferente opinion, mester respetá di mi meskos ku mi ta respetá di bo. Charlize ta bisa tambe totally agree, 100% ku mester ta equal den un relashon. Yes. Jacqueline, tin hende hòmber ta konosé bo, para riba bo mes independent kompleto, lek nan kier date bo. Asina algu ta kuminsá flourish, nan kier bin purba kambia bo. Pasobra nan no por deal ku bo ta independent. Ah, sí. Uf, sí. Sí. Maar je maakt me Pero atrobe esei. esei tin di aber ku e inseguridat di e otro persona. Den e kaso aki bo ta Sigur ku referring to sí. un hende hòmber, Yes. pero por ta un hende muhé tambe. E ta gewoon e otro persona, bo tin ku djis wak dos persona. Si un su Su self-esteem ta abou, e ker bai hisa su self-esteem dor di usa e otro persona pa hisa su self-esteem. I e ta keda traha vice versa tambe. Sí. Dus awor ki na e puntonan ku nos ta bin trese dilanti, pasobra nos ta papia di e mythnan, bo sa? E Kiko ta mitonan, sí. supposed di ta. How about nos dive in awor ki nanan? Kon e ta supposed di mustra? I mi ke pa boso sa, guys, esaki ta basá riba un buki di un psychologist ku tin hopi añas kaba, hopi eksperensia. E mes a bai dor di un un journey ku e ta yama A Radical Awakening i e ta un very interesting book. So nos ta bai kombersá over di lokual ku e psikoloog aki ta bisa. Pero punto number un, kon e ta mustra di bèrdat, amor di bèrdat, ta dos persona totalmente kompleto Ta add, dus agrega na otro su felicidad. Y cu completo mi ke men cu nan tur dos ta sinti e feeling di I am enough. Dus cu mi On tin. my own. Exactly, mi so. Mi tin worth, mi tin balor como persona on my own. Ki abo ta pensa? Mi ta haya esey hopi interesante en berdad. Pero pasobra cu na mes momento mi ta pensa di biaha pero mi ta mir'el tambe dificil pa bo haya esey lihé. Do tell. Pasobra no ta hopi hende ta konsiente ku bo tin ku traha riba bo mes promé. Bo no ta haya esei na skol. Traha riba bo self-esteem, traha riba bo self-love, traha riba bo self-worth. Kon pa build bo mes up. Bo no ta haya tipo di lèsnan ki ni na skol eigenlijk masha tiki. Si bo tin suerte na kas, por ta bo mayor òf bo un familiar tin un. Si bo tin suerte. Si bo tin suerte tin e mentalidat un tiki mas habrí. Ku ta pone hopi énfasis e ora riba e parti di bo personal, e kresementu personal. I e ora ei bo ta bai enkurashá un persona from from young pa e traha riba su mes i e ta yega na e punto ku e ta un persona kompleto. Bo lo mester eigenlijk loke ku bo ta bisando e ora, dos persona ku sa nan ta sufisientemente riba nan mes bon pa hasi kualkier meta ku nan pone nan dilanti, Ta emocionalmente full stabil. Ta unfuckwithable basically. Anto nan dos hunto lo tin un relacion ideal. Exactly. Pas'e ora ei dor cu tur dos sa cu nan ta enough, bo no tin e belief ei na un nivel Mi no ta bai subconsciente. busc'ele cerca e otro. Exactly. Interesante cu bo menciona esei. Pasobra hopi bia nos kier e otro pa sinti enough. Si esei ta make sense pa bo. Pa e cultiva e feeling ei den bo cu awor si mi ta enough. Anto esei no ta e idea. Anto hopi relationships ta bai fout door cu bo tin, imagina bo dos persona cu no ta sinti enough. It's a recipe for disaster. Y mi ta bisa esei pasobra mi sa, I've been there. That's why I'm saying it. Pero inderdaad, idealmente tur dos mester a traha riba nan insiguridadnan, traha riba e feeling di I am not enough. Pero atrobe difícil, paso skolnan no ta teach nos esaki. Es mas, manera mi a indica den e otro episode na Marissa Peer, e terapista mas grandi di London, ta menciona cu den nos sociedad 99% tin e belief aki di I am not enough. Kende basicamente nos tur, y si bo no ta bewust di dje, ta con bo ta bay traha riba dje? Kende, very interesting point ami ta haya. Sigur. Dus p'esei mi ta bisa bo tambe mi ta hera very it makes total sense pero mi ta pensa e ta hopi dificil pa bo yega na dje. Di biaha awor aki si bo no tin un comunidad completo di personanan cu ta consciente pa cu nan mester traha riba nan parti emocional deal cu cierto traumanan cu nan a pasa den ora cu nan ta hopi mas yong. Heal bo mes completamente prome cu bo bay drenta den un relacion cu un otro persona. Anto, juist loke si bo ta haya hopi mas comun ta door di traumasnan cu ami a pasa den den pasado, mi ta bay busca abo pa abo yuda mi Deal cu ne. deal cu ne. Yes. Anto, mi problemanan, mi baggage, mi ta bay trece pa abo deal cu nan. Yes. Of abo ta bay bisa mi, no, ami, ami por yuda bo, ami por heal bo, ami por cura bo. Yes. Ami ta bay completa bo. Esey ta un myth, right? Si. Si. Y terwijl eigenlijk e ideal ta manera loke Dòkter Love a bisa. Cu nos tur dos como parti di e relacion mester ta sinti nos mes bon suficiente riba nos mes cu nos por ta sin otro y ta mesun feliz cu ora nos ta cu otro. Sí, interesting. Pero mi ta hopi glad ku bo menshoná esei, pasobra hopi biaha nos ta tira nos baggage riba e otro persona, e ta kasi hoga i nos ta hoping ku nan ta yuda nos. Sí. Mi ke clear esaki up di biaha si ta oké ku bo ta share bo trauma òf baggage ku bo pareha, pasobra esei ta krea konekshon. Pero mi no ta kere pa verwagt ku e persona ki ta hile pa bo si nos ta bai in the wrong direction. So danki pa menshoná esei, esei ta very clave. Di dos punto ta independiente emocionalmente. Ke abo ta interpreta bo esaki? Mi ta kere si ami ta contento, sino ke mi necesariamente abo mester ta contento. Of si ami no ta contento, mester ke men ku abo tambe no mag di ta contento. Dus mi estado emocional no mester automaticamente ta gelinkt ku esun di bo. Sí. Dus e persona por haya su ruimte tambe pa verwerk su sadness, right? Ja. Yes. Bai ki make mei tambe antes ku bo pareha ta yega kas ku mal beis, anto ta daña ful bo dia, dus bo ta sinti ku paso abo ta happy, bo tin ku get rid di e happy emotion, anto somehow tune in na su mal beis tambe. Of purba fix su mal beis. Sí. Mi ta sinti ku esa pasa hopi, by the way. Sí. Mi ta kere mi mes tin esei, sí, eigenlijk. Sí, ainda? Sí, bo sa ora ku mi ta un hende hopi mi. Mi ta considera mi mes un hende hopi positive. Entonces, si mi ripara algo ta pasa bo, mi ke purba cheer bo up di biaha tambe. Claro, si. Bo sa purba lift the spirit, lift the mood, pa bo purba wak toch positive sides di tur cos. Si, pero nos a wordo condiciona tambe pa haci esey, no? Dus ora, vooral ora bo tin un pareha anto e ta sad, tin biaha pa reasonsnan cu no ta den su control ni den bo control, y nos sa esey deep down, pero toch nos kier p'e ta happy awo. Anto mi ta sinti nos a wòrdu programá pa hasi esei manera. Djis ditch bo happiness i yud'é. Pero e por pasa. Poko poko nos ta traha riba esei ku tempu. Aha, interesante. Individualidat. Dus kon amor di bèrdat ta mustra ku bo tin bo mesun profile lòs di tur e otro relashonnan ku bo ta tin. Promé ku nos bai dip den esaki mi ta wak ku tin un comment ta drenta òf si ta djis ami? Sí, mira Amanda. Nos mayornan tin ku siña i guia nos. Hopi biaha nos kultura no ta wak nos trauma i traha riba dje. Suck it up, karga bo krus, nan ta bisa bo. Ta bèrdat. Sí. Nan ta bisa bo tambe tur kas tin su krus, tur famia tin su krus, Exacto. tur I kiko tin su gewoon krus. tur kos ta tabú, no por No ta, papia. no mester papia di dje. I sufri di paden. Aha. Mientras ku esei eigenlijk ta ta setting bo up for failure in the future. Claro. Failure in the sense ku bo por ta mas felis si bo deal ku loke ta a traumá bo mas lihé ku ta posibel. Claro. Anto, si bo ta wòrdu siñá pa keda keto ku loke eigenlijk abo pasa den, mas bo ta bai tarda e proseso pa abo por ta mas felis tambe. Yes. I imaginá bo e pattern, si bo mesun mayornan, un ehèmpel, ta bisa bo keda keto, gulié, zoek het maar uit, hope for the best, guess what? Psicoloognan ta bisa nos cu tin un chance cu bo ta bay haci e mesun patroon den bo relationship, ke men por ta bo pareha atrobe na un nivel onbewust ta haci algo cu bo no a gusta, pero nos ta wordo siña pa guli manda bou, te despues di dies aña bo haña un nervous breakdown, ba flip, bo por Mi wanta ta kere mas. vooral, bo sa, e ta cay un tiki mas light ora cu bo ta pareha, gewoon guy cu chick, y e ta bira un tiki mas pisa ora bo ta den un matrimonio. Bo sa den un noviazgo e ta ok, bo sa bo no mester take crap from anyone, whatever. Pero once you're married, e presion ta kai riba bo, no, esei ta normal mi yu, esei ta, bo sa tur matrimonio tin nan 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 cruz, nan Sí. cos I no nan pa solamente deal normal, kuné. e ta di verwacht. Sí. Anto terwijl eigenlijk e situacion ideal no ta asina. Yes, e realidad no ta asina. E realidad no ta asina. Y punto number cuatro ta pa duna libertad compara cu controla y tin possession. Como ta bisa possession na papiamento? Los cu bo ta, mi ke bisa posei, pero mi ta sinti cu esey no ta e right word. E no sona malo, si. Un persona ta posei, no, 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 pero mi ta kere nan tin un idea así di, di locual mi kier men. Pero duna libertad as in Ku si e persona, entonces esaki ta un tiki duro hasta pa mi bisa, el a kumsa keda pega aki den. Si e persona ta bisa bo un dia, Andy, ku e no kier ta den e relashon mas i ku e kier ta ku un otro persona, pasobra e ta stima un otro persona òf for whatever reason e no ta happy mas, ku bo ta lag'é bai ku grace, ku grace ke ben, sin pleita, sin hasi drama, ku bo ta komprondé di paden ku e persona ki ta buska e amor elsewhere òf e no ta sinti e amor mas i ku bo ta lag'é bai. Nos a trobe ta keda pega aki den pasobra nos ta wordo condiciona cu si un hende ta stima bo di berdad. E ta keda cu bo pa semper. Pa semper te ora bo muri. So esey ta un tiki un pil dificil pa mi guli pasobra esaki ta añanan y añanan di di programacion. Vooral mi ta bin di un family cu antes tabata hopi religious. Dus e idea den mi subconscious mind cu a wordo implanta cu bo ta casa I bo ta pone un blindfold i pa semper te persona i so bo ta wak i bo ta bai stima e i bo ta wak un otro hende mas i owei bo mester fall out of love e concepto ei no ta ni existi. So ki abo mes ta pensa pasobra mi stem en ta sali mas. Sí, sí. Mi no por imagina ku bo tin dos wowo pa wak tur kos rond i bo no mag wak. Esei ba kapta di tur esaki, Bo no mag Andy? disfruta. Ah, tur mi trauma ku religion i tur esei. Pero bo sa, ora ku nos ta stuck den nos ego needs, i nos a papia di esaki den un di e episodenan pasá, nos kier pa e persona ei ta ku nos pa semper, es mas, nos ta eksigí esei, i tambe, si e mester disidí di bai, nos tin e idea tambe ku nunka el a stima nos. E ta make any sense? E ta make sense. Bo ta hasta bai, manera bo ta bisa, bo ta bai cuestiona. Dus tur loke cu bo a bisa mi, bo no a mean. Yes. I nos ta papiando bai back cinco aña? Sí. I bai evalua cada cos? Sí. Pero bo ta kere esaki ta berdad, Andy? From the heart. Bo ta kere cu echt. Si bo ta stima un hende anto bra bo por dun'e total libertad pa dicidi anytime cu e ta laga e relationship? Ami ta pensa cu si bo ta stima un hende ta pasobra bo kier e miho pa e hende. Awo si e miho pa e hende no ta abo, si bo ta na e state of mind einan di ta totally unfuckwithable y ta full okay with love, bo lo laga e bai. Pasobra bo kier su felicidad. Anto e no tin di haber cu bo felicidad. Si ami ta den un relacion pa mi deseo pa mi pareha ta, ta pa semper mi ke wak e feliz. Punt. I si e felisidat einan ta ser ku un otro hende, naturalmente e ta bai hasi bo doló. Naturalmente bo lo ke purba wak kiko bo por hasi een of andere of no. Pero e ta keda un opshon tambe na bo si bo ta terminá e relashon einan, pasobra eigenlijk e ta terminando kaba. Si bo ta termin'el na bon of bo ta termin'el na malu. Si bo ta bai ta agradesido pa tur e añanan di relashon i keda mantené un amistat, òf bo ta bai transformá tur e añanan di e bunita eksperensianan, diripente nan a bira e pió añanan di bo bida. Anto odia e persona einan pa semper. Dus e ta keda un opshon serka bo e ora kiko ta bai pasa atrobe si atrobe ku e otro persona. Si ami kier wak e felis, mi sa ku mi no por brind'é e felisidat einan. It takes a bigger person to acknowledge that tambe, realisa esey y bisa tambe ok no, di berdad su felicidad, e tin razon, su felicidad ta otro caminda. Sí, y ora bo a menciona pa wak beyond esey, mi ta sinti cu eigenlijk, y correct me if I'm wrong, bo ta bisando cu bo tin cu bay wak beyond bo ego. Bo tin Di kico cu. ta ami, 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 e tin cu duna ami felicidad, bo ta transcend esey. Si ta make sense. Sí. Yes, right? Sí. E ta un tópiko, e ta un tópiko mi ta sinti e ta hopi sensitive tambe atrobe pasobra nos ta mará ku e pensamentu manera bo mes a bisa ku si un persona ta stima bo, bo lo ta ku mi pa semper. Kiko ta pasa e ora stimashon a kaba? El a kaba òf no? Òf òf el a kambia? Kon kon nos lo por splika esei eigenlijk e ora? Atrobe atrobe basá riba e pensamentu ku stimashon ta forever. Ku e pareha ta bai keda ku bo forever pasobra e ta stima bo. Kiko ta ki kon nos por splika e ora ku si un dia en bèrdat tur kos tabata bon, pero e persona bisa bo mi no ta sinti e amor ei mas. E persona por a kambia, e por a krese, su goalsnan a kambia, su needsnan a kambia, su manera di pensa a kambia. My personal opinion. I papiando di commitment ku mi a skibi awor, pasobra mi por link esaki na esaki. Ora nos ta disidí di kasa, nos ta eigenlijk Primintiendo un hende algo ku nos mes no tin kontrol di dje. Nos ta bisando e persona ku oke mi ta stima bo pa semper, pa sinkuenta, sesenta aña òf te ora mi muri, pero ami no tin kontrol over di ken ami ta aki trinta aña, ami no tin ni un idea ki gusto mi ta bai tin, unda mi ta bibando, kon mi ta sinti e momento ei, kon mi a grow, kon mi a kambia. Dus, esei ta mi personal opinion, mi no sa kiko abo ta pensa. Mi ta kere bo sa hopi, I think it's a constant battle tambe between the heart and the mind. Bo sa, bo, ku bo mente bo por pensa, en bèrdat mi, mi ta den un relashon hopi bon. Mi no tin nada di keha, mi tin tur loke ku mi kier. Pero tòg si den bo kurason bo ta sinti algu otro, e parti di mind bo por kontrolá mas lihé ku e parti di kurason. Anto einan bo ta haya ora ku si bo ta ignorá e parti di kurason, bo, e ta bai ta tòg Negatief e influencia e effect riba e relacion. Yes. Pero what, what if, locual bo cabi bisa, what if bo tin un persona committed na un otro persona, pero e no tabata sa cu, imagina bo, e ta adicto na idea di amor. Yeah. Pero cu e tin cu traha riba su mes, e tin cu grow of e concepto di I am not enough. Si bo traha riba e cosnan ey, duna bo mes amor, bo ta bay bira un otro persona. Sí. Bo necesidadnan Ta bai kambia. I i tin biaha bo ta haya esei tambe, loke nos a papia un rato pasá di kon bo ta den un relashon di no di novios, noviasgo, i kon bo ta den un relashon matrimonial. Yes. Kiko ta pasa si na na momento ku ami ku bo komo pareha ta disidí ku nos ta bai kasa, nos no ta disidí ora nos ta den noviasgo, anto ora ku nos a kasa, por ehèmpel, abo a kambia. Pasobra bo a drenta un matrimonio awo, dus abo ke men bo houding tegenover di mi mester ta diferente. Ja. Awo mi a kaba di primintí, shelo i tera, till death do us part, pero atrobe mi no ta ta sa kiko ta spera mi. Yes. Ke men ban bisa, ban hasi commitment tambe den bo honeymoon phase tambe. Tambe. Esei tambe ta hunga un rol grandi, yes. Sí, tambe tin biaha. Dus e real deal mes bo no a mak mee, con e persona ta di berdad, con compatible boso ta, con boso dia a dia ta mustra. Dus interesting point. Tambe di berdad. Interesting point, Y mi ta yes. kere loke, si cu mi ta igmira a bisa esei un rato pasa, a pasa tambe cu den un relacion of matrimonio ta un compromiso bo tin eigenlijk. Bo no tin un garantia. No. E ta basicamente. E no ta un garantia di amor, of ja, bo ta bisa amor, pero e ta eigenlijk. Hopi por ta mi ta fout. Por ta bo no ta refiriendo di un garantia di amor, sino un garantia di honeymoon phase. Explain it though. Dus cu forever mi ta bay ta e persona eynan cu ta full totally lovey Full dovey, passionate. full passionate. Yes, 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 Tur yes. siman bo ta bay haya rosa, chuculati, joyas, whatever. Ta esun ku ta habri porta pa bo, whatever. Yeah. Ora tin hende tin esei di, di, di Di naturalesa, naturalesa. naturalmente. Pero tin hende ta usa e tipo di tácticanan einan pa, pa bo por atraé un otro persona tambe i at some point e ta bai kita si no ta parti di e persona. Sí, pasobra ta parti di un show, right? Pero pa mi commitment, pasobra bo a kabi duna bo punto di bista, Pa mi tin biaha commitment por tin nada di haber cu amor mes. Ni cu No. honeymoon phase, ni cu amor. Den e sentido cu wak mi ta commit na Andy pa semper, pase loke pase. Cu amor, sin amor. Dus eigenlijk kitando e e love pone un banda mes. Sí, sí. I think. Contract. Contract. Paso Nos ta antes. base a base di loke tin riba papel. Sí, e ta bira un contract. Gewoon bo firma manera un abogado, anto wak pa clause un, dos, tres semper keda intact. Si no, bo ta kibra e contract. Door di a bai cu un otro hende, door di Whatever reason. E ta zona un tiki Sí, harsh, sí. pero... Pero mi ta kere atrobe e, e, e parti esencial di un, un, un matrimonio, un relacion ta keda bo mester por sinti bo liber tambe pa expresa tur loke bo ta sinti. Both the good and the bad. Exactly. Y no solamente cu bo mag di expresa of bo ta liber pa expresa ora algo ta bon, anto ora algo ta malo, Bo a wòrdu siñá dor di bo kultura tambe, suck it up. Yes, pa No keda bisa nada, keto. keda keto pa bo evitá problema. E ta normal ku bo ta sinti eseinan. Anto, kiko ta pasa? Bo ta bo ta bezig ta bottling up hopi bagahe negatif tegenover di e persona ku at some point e tiki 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 kosnan einan ku ta building up ta bai bira un blòki asina grandi pa bo tegenover di e persona einan ku eigenlijk E ta traha riba e full e impresion di amor tambe. Paso e ta, esei mes ta bay push bo away. Anto, Yes. E ta manera un si ticking ima- time bomb si, anto casi. imagina si boso tur dos ta keda keto ora cu algo pasa cu boso no gusta, of no ta bisa ora cu boso gusta algo tampoco, Kiko ta hasiendo enkele ku bo relashon? Bo ta bezig ta setting up for failure. Yes. I e feeling di resentimiento tambe ku bo tin ora ku bo no a bisa lokual ku bo a sinti. Ora ku, pasobra e ta pasa den bo kabes, kon e por a hasi esei? Kon e por a pone mi sinti esaki? E no ta ni ripará ku mi ta sintiendo esaki. E resentimiento ta mane un bloki Sí. tur dia. Anto, i e otro persona no sa mes. No, nan no tin niun idea. E no sa mes. Esei ta, esei ta e, e, e parti mas fastioso Sí. i tristo di dje Sí, eigenlijk. pero nos por sconde tambe tras di e concepto cu e ta un commitment pa semper, dus mi ta bay guliele, mi ta bay traha mi wall, no tin niun Sí. emotional connection, ni physical connection, pero again nos ta midie con largo el a dura, dus a ta mi sinta akinan cu Andy ainda. Sí. Ta make sense? Sí, ta make sense. Yes. Ta make Yes. sense. Wow, si ta un, Me un, un conclusion basta deep, sí, Andy. Sa di unda nan ta sali, di links, rechts, banda, no worry. Any comments? Any points of view? Jacqueline a bisa, ami, ami a bisa mi ex casá asina. Ami no ta bai haci bo feliz mas. Y mi kier pa bo ta feliz y mi a pidi divorcio. Wow. Mehor cos cu mi a haci pa mi y nos tres yunan. Ami Wow. no tabata stim'e mas den manera di pareha. Wou, anto e tabata, bo tabata asina honest pa bis'é esei i kis bo felisidat i by the way uiteindelijk duna e tambe un chance di ta felis. Sí. Por ta ku un otro hende òf ku su mes. Sí. Osea, uiteindelijk si bo ta den un relashon unda ku e e parti bo tin ku bringa pa e parti di amor, it's not healthy anymore. No. It's No. not healthy. Atrobe bou di e bachi di commitment, no? Sí. I i bo ta, ik mira ta bisa bo ta commit den bista di Dios ora bo casa. Cual cu ta Dios so sa caba, Nos kaminda ta bai ta. Kon nos kaminda ta bai ta? Si bo no ta stima otro, bo ta kibrando bo promesa ku Dios, segun kultura. Dus zwart-wit. Wel, ami por agrega lokual ku mi a kabi lesa den e buki ki a ègt el a shock mi, Paso aparentemente ora e idea di marriage a cuminsa, antes e no ta tin nada di haber cu Dios at all. Anto esey tabata eye opening pa mi. Antes muhe no ta tin derecho di tin property. Dus pa ami tin propiedad y pa mi ta Mester segura. gelink cu hende homber. Claro, dus ami ta bay, mi ta bay casa cu Andy. Kico a pasa cu e marriage contract despues di hopi aña nos a hinca religion tambe aden, nos a hasta mara moralidad na dje. Ke men si bo mester kibra e contract ki, di berdad dilanti Dios bo ta camia den un sin. Ke men mi no kier bisa cu mi ta agree of disagree cu esey, pero mi djis kier trece light na e parti di historia di Con di el a yega. casamento y casamento ta tin di haber pur cu propiedad. That's it. Ja. Makes sense. So, Andy, ban na e tres tipsnan awor aki nanan con pa yega na e state, a nos mes, pa yega cerca na sinti amor di berdad. And it's a stairway, pasobra no ta facil, no? Mi ke men nos tur tin cu traha hopi riba nos mes tambe pa por ofrece esey na un otro hende. Dus I bo ke think. men pa mañan mi no ta bay yega di bia. No. Let's Ni be otro mañan. honest. Mi mes ta trahando riba esei. So, number un ta pa focus completamente riba bo mes prome. Dus pa acepta tur parti di bo mes. Y cu tur parti mi no ke men solamente e uiterlijk, e wowo, e cabei, pero mi ke men e personalidad, e parti di bo cu kisas ta introvertido, e parti di bo cu ta haya mal beis, of ora bo energia ta baha. Bo sa, bo sa ki mi ke men? Ja. Una bes bo commit na bo mes, cu bo ta bay acepta cada detaye di bo mes, y cu acepta mi ke men Si ku bo wak ku bo a yena un tiki, mi ta usando mi mes komo voorbeeld awor aki nan. Hopi biaha bo ta hopi lihe pa pensa, ah, mi a yena, esei no ta bon. Ban kita e parti di algo ta bon of e ta malo. It just is. It is what it is. It is what it is. Bo ta aseptá bo mes e momento asina ke mi ta zit eruit and that is that. Una bes bo siña hasi esaki, e ora nos ta actually yegando na e nivel ku nos por aseptá un otro hende kompletamente. Pasobra e ta imposibel ku mi ta bisa hende mi ta enkatá tur kos di bo, mi ta aseptá tur kos di bo, pero ora mi yega mi kas, mi wak mi bira den spil, mi ta kritiká, mi no por, mi no por ni aseptá mi mes, e no ta make sense. Bo por duna un hende algu di bo garden pasobra bo mes tene plantá, right? Yeah. Right? Sí, ta make sense. Hopi bia tin hende puntra mi, bo sa kiko ta e sekreto pa bo haya e pareha ideal? Ah, paso mi tin, ami ta sinti mi tin bad luck den, den love. Mi no ta haya e persona ku ta keda ku mi. E ta keda, mi relashonnan no ta dura mas ku dos aña, por ehèmpel, òf un aña. Mi konseho ta semper, fall in love with yourself first. Yes. Bai date bo mes promé. Pasobra si bo no ta stima bo mes, E ta e ta e ta straal uit ser ku un otro hende tambe ku ah mi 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 tin áreas ku mi por dominá e persona ei mi sa unda su weak points nan ta i su weak points nan ta traha riba dje. E ta sa unda e boton ta Mi sa kua ta e pa boton pusha. pasobra mi mi ora bo ta konosiendo un persona bo sa kiko ta su botonnan pero bo ta bai ripará un diferensia si bo tin botonnan i ora primi botonnan nada ta pasa. Yes, trial and error. E ta bai tin un un efecto diferente riba bo relacion. Claro. Pasobra no, mi mi estado emocional, mi nivel di felicidad no ta depende riba e botonnan cu abo ta primi. Es mas, mi ta unfuckwithable. Mi ta immune to it. Sí, bo mag di sigui purba y primi. Yes, y primi, pero no ta bai. Y si bo ta bai, si eigenlijk bo kier busca un relacion unda cu bo ke primi pa bo por haya un pelea of whatever, Bai busca un otro caminda. Yes. Bon punto, Andy. Danki pa add esey. Pero locual cu bo a bisa, mi ta sinti ta pas den punto number dos, cual ta attach completamente solamente na bo mes. Pasobra bo a menciona awo kinan self love, right? Dus, y ta zona cliché, mi ke men Tur kaminda bo ta skuch'é, stima bo mes promé, focus riba bo mes. Pero literalmente, usando e mesun ehèmpel di e garden, si un hende ta bin pidi bo strawberries, bo ke dun'é strawberries i abo mes no tene plantá den bo garden, bo por fake it, por bo dun'é un apel, un tomati, mi tambe ta kòrda, right? Pero e no ta, e no ta strawberries. So e idea ta pa kultivá esaki den bo mesun garden. I by the way, nos a menshoná esaki sigur mi siman pasá òf ta dos siman pasá. Ku e need tambe di tin un otro hende pa kompletá bo, e ta baha drástikamente. E ta baha drástikamente pasobra bo mes ta kana den e aire di I love myself. Sí. Bo ta sinti bon, bo ta praise bo mes, bo ta kòrda bo bisa bo ta basilá bo mes. Bo ta basilá bo mes. Ey, bo yega hasi esei. Si bo no hasi ainda, please, Please do. awenochi mes teste. Pasobra bo ta bai ha, bo ta bai un efekto asina. Con ta bisa impresionante cerca bo mes. Na prome instante mi ta bisa bo flat e ta bai ta rar. E ta sinti awkward E ta bai ta sinti awkward que mi ta papia asina cu mi mes. Pero bo ta bai realisa tambe cu bo ta nunca ba ever papia asina cu bo mes. E ta sali hopi mas facil pa bo papia asina cu un otro persona pasobra bo ke boost e otro persona su self esteem y su su gevoel cu e tin. Su ego tambe tin bia, no? Su ego. Pero juist cu bo mes bo ta papiando net e e e idioma contrario. Oh, no yena. Sí. Pero bo sa cu ami a mak mi esaki, mi no sa si abo a mak mi esaki, cu una bes m'a siña papia miho cu mi mes, e ta flow mas cu otro hende tambe. Sí, tambe. E ta straño, dus cu mas bo ta complementa bo mes, mas facil bo ta, sin pensa. Pasobra antes mi ta tin un agenda, mi ta bin admiti completamente, bo tin un agenda di laga mi pone sinti bon, laga mi dun'e un compliment, pero awor e ta sali sin pensa. Anto esei ta amazing, pasobra e ta bin from the heart. Anto e ta sinti super bon. I bo ta bai cuminsa ripara cu bo ta bai sinti mas miho di bo mes. Una bes bo cuminsa papia cu bo mes den e idioma y nan mescos cu bo ta bacilando un otro persona, bacilando bo mes, bo ta bay sinti mas miho di bo mes. Bo ta bay ripara e mesun paña cu bo a bisti por ehempel dies biaha caba, pero e den manera cu bo a papia cu bo mes, bo a set bo mes up durante, bo sa durante un siman completo dia bo bisti e mesun pañanan cu ta normal cu bo ta bisti ele, Pero bo ta bai luciele awor. Yes, bo ta glowing. Bo ta glowing. Paso e ta bai crea un glow. Anto, no ta e paña sexy ta loke ta bai atrae otro hende. No ta e paña caro ta loke ta bai atrae otro persona. Ta e glow cu ta sali di paden, esey ta loke ta sexy and appealing. Yes. Te ora cu bo haya sa e secreto eynan, Eigenlijk bo no ta ni bai busca un pareha. No. Bo no ta bai ta en busca di dje. No, bo no tin Si e bo ta en necesidad. busca di dje, bo ta bo ta bo ta eigenlijk sta un beetje open pa acepta the first one that comes along. Yes. Nos a papia di esaki tambe siman pasa. Cu bo no ta duna bo mes ni un chance di ta single tin biaha. Pasobra bo ta bo radar ta full. Si. You know? No, mi amor, bai traha riba bo mes. A nos prome. Pero locual bo menciona interesting, ese glow. Ora un hende ta radiante, abo no a scucha un hende bisa bo, bo sa Andy, e persona ke habri porta drenta e room tur atencion ta riba dje? Sí. Of e djis tin algo y mi no por pinpoint Sí. kico e algo aki ta. E ta self esteem, e ta self love. Sí. Y e ta algo dificil pa bisa pero bo ta sintié. Sí. Andy, nos de laatste tip. De Bo por laatste. kere? Ay no, mi no ke bai. No mag It's keda a no very bai. interesting combo. Any Pero, comments? sí, by any Charlize, chance? sometimes honesty ta haci bo stima bo mes. Asina mes Andy, si bo no ta stima bo mes, bo no por stima otro. Yes. Dies punto Bo ta ena. bai purba, sí. Sí. Bo ta Bo ta pretende cu bo fail. por. Bo ta fail. Pero ta mescos un, un, un Si e bateria ta abou, anto kon bo ka bai duna energia na e otro? Exactamente. Si e bo bateria mes ta abou. Sí, mesun ku amor. Bo ke charge e otro persona, Bo mes un tin. sacrificando bo energia pasando e pa e otro persona. Juist, I juist. kiko a pasa? Abo a keda sin nada. Bashi. So di tres ta meet your own emotional needs first. Ok. I mi ta sinti ku e tin un tiki ta maka lokual bo a menshona di heal di bo emotional scars. E ta bai un tiki diep, pero most psicoloognan awor aki nan ta pointing out cu ora bo tabata chikito, si bo necesidadnan emocional no a wordo satisfied door di X motibo, bo por ta bo parent a fayece, of bo mama no ta mucho lief, y cu emotional needs mi ke men bo echt ta tin un mama cu tata cu ta bisa Andy, no matter what, mi ta ei pa bo. Andy, mi ta stima bo, Andy bo ta safe cu mi, no matter kico bo opinion ta of whatever cu bo a pasa den, Ami ta bai tei pa bo. Awor nos tin hopi mayornan ku antes a duna bo tur kos, un dak, nan a paga bo skol, cash, des hopi material, nan a take care di bo. Pero hopi biaha ora e emotional needs nan e basic, basic, mane bisando hey mi ta acepta bo mane bo ta, si bo no a haña esei hopi biaha nos ta sufri di un emotional trauma. Anto esaki ta shocking pa mi, paso Antes mi ta ta pensa trauma, trauma ta e soldaatnan ku ta bai guera, nos ta papia di PTSD, dus echt kosnan dramatic, bo sa hendenan ku a survive un plane crash, algo a muri. Sorry, mi no sa kiko men PTSD. No, PTSD ta post traumatic stress disorder, dus ku Danki. dor ku, si, ora nan a bai guera bo sa tur e Si. zonidonan loud, Ja. e kandela, nan ta bin kas, enton nan no por drumi bon. Si. Paso e ta keda E ta replay. keda, si. Yes. So, long story short, kòrda bo, mi no ta un psicoloog, aparentemente mi ta Doctor Love, pero no un Doctor Love. psicoloog. Pero si bo ta kana ku sierto nesesidatnan emoshonal ku no a wòrdu kurá dor di chikito bo no bo no a haña esaki dor di bo mayornan, e chèns ta hopi grandi ku si bo no hili awor bo ta bai bleed riba otro hendenan i otro hendenan mas tantu ta bai ta bo parehanan. Sí. Pasobra bo mes a menshoná si bo tin sierto traumanan bo ta bin ku baggage ki bo ta hasi kuné onbewust Bo ta tir'é tir'é riba riba e otro dje persona. and hope for the best. Sí. I expect ku ta e ta heal it. Claro. Dus ami ta kere Andy, esaki ta on top of my list. Ku tanten bo no heal cierto patronnan ku bo tin, bo ta bleed on other people. Sí, So. I honestly think it's very true. I no solamente pa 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 un relashon sano, sino pa bo propio bienestar tambe i felisidat. Sigur. Paso nos por papia hopi kos, pero nos tur tambe tin traumanan ku nos ta Ami ta yama nan trauma, por ta trauma ta zona un palabra hopi grandi. Paso no ta tur situashon ta mesun erg. Yes. Pero tin kosnan ku a traha riba bo some way and somehow i a influensiá bo manera di di biba some way and somehow ku bo no ta okay kuné. I bo, si anos no ta wòrdu siñá, eduká kon pa deal ku situashonnan asina, nos mester ayudo pa por deal ku nan. Anto e yamer fastioso di e kultura ku nos ta biba den ta ku si bo bai buska ayudo, bo ta hasiendo koe loko. Of, of e otro E ta keda un extremo, otro tambú, Andy. e ta keda un tabú tambe ku nos ke bai traha riba nos parti emoshonal. Yes. Of, of either ba flip. Ba Sí, flip, sí. p'esei bo ta bai un psicoloog. Sí. I Terwijl trouwens, ku dikon e ta oké si bo tin dolor di kabes pa bo bai bo huisarts, pero si bo tin algu emoshonal ku bo tin, bo ta struggling with, it's not oké pa bo bai bishita un psicoloog. Exactamente. Dus bo Dus sa, mi, mi ta sinti tambe ku psicoloognan ta wòrdu gelabeld ku Echt algo mester ta super wrong den bo bida ku bo ta na un life crisis, un hende a muri of bo ta na un depression tot en met ku n'e piek ei e ora ei bo ta approach un psicoloog terwijl esaki no ta berdad. Un psicoloog ta djis duna bo un guia. Gewoon e ta wak kiko a pasa, dikon i kiko ta e solushon. Bo sa di un experiencia, pa nos wrap up e parti aki nan tambe e parti di psicoloog. Mi a yega bai psicoloog cu un ex pareha di mi pa nos trata, bo sa, cu nos relacion, bo ta ta sinti necesidad pa esey. Anto mi a keda stom verbaasd cu den e sessions nan kico nos a deal cune ta nos infancia, bai bek den bo infancia. Bai bek den kico eigenlijk ta loke a traha riba bo cu bo nunca a deal with. Si. Andy, por Dios, Tur buki, tur kurso, tur evento ku mi a bai, ku tin di haber asta ku business, ta papia di patronnan ku a bin den bo infansia. Den bo infansia. Anto e ta opvallend. I bo tin ku deal ku tur e partinan ki eigenlijk pa abo por ta e mihó vershon di bo mes. Si. Pa bo haya un otro persona tambe ku tambe ta den e mesun estado en nan di bon e miho vershon di su mes. Anto ora nos ta bai ora na e punto, e prome punto ku bo a bisa, e situashon ideal di amor, di un relashon, ta dos persona kompleto. Yes. Beautiful! Dos persona kompleto ku por actually komparti e amor di bèrdat beyond e ego, pasobra e ego ta biba in fear. Control, Pero possession. atrobe, esei ta e situacion ideal. Ideal, ke men nos tin way to go. Nos tin way to go, nos sa cu e no ta facil, nos sa cu no ta No. den one, two, three nos ta bay yega na e partinan Yes. aki tambe. Pero as long as cu nos bira aware di dje, nos ta bay tuma cierto decisionnan diferente. Sigur. Of at least nos ta bay pensa un tiki mas erover. Yes. Na mi wak. Any closing comments prome Sí. cu nos bay? Ik mira wis een nice programa. Jammer, mi mester bai drumi aki te Ay, tres no. Ik mira ta na Hulanda. Oh, pero e por rewatch it though. Sí, e ta keda riba, Ah, okay. e ta keda riba Sophie Mix, dus tur hende tambe por wak episode aki di nobo. Sí, mester, Charlize tambe manda super un abrazo ku un kurason. Uf, Dus love na it. tur, na tur esnan ku a akompañá nos awe. Si bo tin mas pregunta, comentario, bo por comment riba e podcast aki. Nos ta keda pendiente di e commentsnan ku ta kai den e comment section. Nos lo reply nan tambe si tin kosnan echt pressing matters. Yes, trouwens, si anyone ke ta un guest tambe in the near future, Yes. please reach out. Nos ta hopi open e idea aki pa actually papia di boso experiencia as well. Sí. Dus atrobe, super Happy, contento, Yes. agradecido cu boso t'ey hunto cu nos, tur esnan cu t'ey cu nos tur siman, tur esnan cu ta scucha nos pa prome biaha. Thank you very much. Otro siman djamas nos t'ey cu otro topico interesante. Ami cu Jen no ta sigur ainda kico precies e ta bira. Nos tin un idea si, pero nos lo anuncia. Si tin algo cu bo kier cu nos discuss tambe, Tambe please por. laga nos sa. Sí. Thank you very Alright. much. Pasa un feliz anochi guys. Te otro siman. Ciao, ciao. Bye.